kamsing khom, hringnun suklhingtu an um nawn. Amin tlanna thisan, jailha in oi hi, ka lhagao in cholna amu thisan lhu a chun. Hallelujah, ka sulfaina Christa thisan. Khopui in thing lut theina thisan lhu. Ka thenghlimna le ka felna lou ni. Thisan, thisan lhu, ka chatun lha alou ni. Lui hausakna chang ve nawn lang khom, Jesu Christa ka nei tasi. Jerusalem thar khi ka ta alou ni. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, ka sulfaina Christa thisan. Khopui in thing lut theina thisan lhu. Ka thenghlimna le ka felna lou ni. Thisan, thisan lhu, ka chatun lha alou ni. Thisan, thisan lhu, ka chatun lha alou ni. Pakai lou. I phat nu achaina lang i hung lhung tauvin. Tua hi Thousand Voice Choir hon Hallelujah Chorus hin sauvin tin. Chujou teng le closing prayer hi Reverend Letkholin, Tuila Area Pastor in aman ahin nei ding ahi. La lamkai ho, song leader ho jouse stage langa hung doh dingin hetsah ihiuve. Kaikhom kikhen jou jou le seminar um ding ahin, nungah golhang choir ho ajao thei jouse boncha hall sunga hi toudan dinga hetsah ihiuve. Tuin kilhadoh theina diuvin, mipi ibonchauvin ading u hitin, closing prayer, Reverend Letkholen, Tuila Area Pastor, aman taona eineipi diu ahi. Pathen koma taona nei ute. O loupi pen ka Pau Pathen, na lungsetna kidang tah nei chan uvin. Tuni nikho a Pakai, kaikhomna hung kigong ho, apana pana, achaina chan gei, na Lhagao Theng a nei umpi jeh uvin, kipa thu kasei na min kathangvah nahi. Hepa, tuni nikho a, na vahchoi la kasahna ho tenga le, na lhachapu na manchah a, angaikhoh pen ding kahinkho uva tonsot hinkho lou neina dinga Pakai, neina thu loupi tah kajah ho jal in na min kathangvah in, Pakai, nangma thilbol theina kidang tah chun, kahinnauva Pakai mihinga hing hilouva, lhagaova hing tahtah tonsot hinkho lou neija, lhagao hinkho a kalsong thei dingin nangin na thu ho kalungthim uva thah thu sei jing din na koma kataovin ahi. Ka Pau Pathen, kakipah uve, hitabang na hinna thu loupi tah kangailhah ho hin, kangai mai u hilou dingin Pakai, na solna kachan nau din na koma kataovin ahi. Hiteng le ka Pau Pathen, na lungsetna nei chan uva, hitabang phat mantam tah phat bih neiya kahung kimanchahna houva, nangin nei umpina ho, na vahchoi la kasahdoh theinau na thu kiseidoh a kangai theina ho jal in na min kahin thangvah in, kabol ho jouse hi Pakai, bolkhel mihinga umna nei ngaidam un lang, kabol kha ho nangma loupina le choiatna teng le nangma loupina kiphondoh thei dingin kataovin, hichan chana eipui Pau ka Pau Pathen thangvah toh thoin, hichan neipuinau chunga nangma lungsetna kidang tah chun tun kikhendoh jongleng mabana eipui peh kit nalai dingun, thangvah pumin ka Pakai u Nazareth Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Choir ho chu ana pot nai pou hitin, choir ho jouse bonchauvin tou hitin, mipi ho chu ana potsah masat leu hen phante. Chule tu jingvai a Youth Capital Fund a idondoh jat chu ahile 26,331 ahi e. Tu jingvai a nisa lah a genthei tah a tou nu le pa te ho jouse chunga kipa thu kahin phong uvin, nilhah.